Haste gwnangwi lockdown wngma bai haswk kamio tongnai Tiprasarokni bisingo chamungni biyal nukjakha. Santir Bazar bwkhaksini Ananto Riyang parani lukurok kwdwkma bisi romwino samung khaiwi nukhung chalogwi tongo, phiyaba hayung gwnangwi coronavirus ni bagwi lockdown wngma bai tabuk samung humung kwrwi wngwi machaya manwngya wngmani tongbaikha. Phatisa mai chanani mairung kwrwi, phatisa chana khe se sernwini slai mairung kwbang nango. Tabuk lukurokni chubachu manwi se omo hai kheno nukhung chologwi ma tongsio. Bo parani mung khe? Ananto para. Nini poribaro koijon borok tongo? Rogo ta orde. Soijon tao. Inchi bele. Soijon tongo ne? Ikma khe chalai tong hala to bo lockdown somoyo na? Chwngba bensin yak gung o chao, ba tai o cha jao, are kheno. Tok te rok phaima aboni mung si si na? Corona virus no. Jabo bono tong chama yang tong. Ration card rok de tong? Tong. APL de BPL na? APL se na. Nisa khe mai mairung sero na? Ser khonwi ma. Khonwi khe maya. Hingkhe nang bo ration no free remo mairung mai de mai ha? Bo ration no free remo mai, mai ha. Mai ha na? To beton rok, bata rok de mai mai na, bata rok maya. Mai de. Maya ko chwng. Bata pha maya. Twi rok current rok le to tongo. Current pho kwrwi. Sahajyo rok de ri phai ha? Sahajyo rok maya khe de bini mairung rok bo phaiya kho de. Abo lo ri phai wa bo mairung rok ma hala. Bo waisuk mai ha? Ani de wa than de mai khna. Ena je ration o mairung maimo abo bai pura ta suk de chamai? Chamaya. Alka pairina paima se. Chwngma poribar bangkhe bai taha pho se thangya chwngma are somai rok mai mala. Chwngma chakhe ano senwi nang tongma rok te chwng akhe taha suk cha. Chwrai rok le pode pore lai je tongma rok? Pore. Khuruk suk pore. Khuruk than, wngkhu than nai ba. Wngkhu than pore. Na pa school thang phaio? Bo, obo mangni no.